CZY Zakzalem Lubik Allego? Tak. Zakochuje sie nim. Il. Jesteś bardzo dobry. Zupełnie jak ksiądz z moich snów. CZY tuzen lub rzeczywistość. Kokolwiek tu jest bardzo piękne. Piękny. Kiedy się obudziłeś? Jakes chcesz temu? Dobra. To przygotuj się. Pojedziemy na wycieczkę. Wycieczka? LGDCI. Przyprowadziłem cię tu po raz pierwszy. Nie wyjdziemy? Przygotować. W porządku. Shots tutaj. Prichodzić. Spojrzeć na dom. Nic najcy z piękniejszego domu WTYM Mishi. Tu jest najlepszy dom. Dom jest bardzo dobry, ale słyszeliśmy, że zostało to przeniesione 2 razy. Najpierw właścicielem był Ali, potem sławny aktor. Tamana była właścicielką. A teraz jest twoje. Co tu się dzieje? Ona jest Tamana, widziałam wiele twoich filmów. Kim jesteś? I co tu robisz? Jesteśmy pośrednikami w obrocie nieruchomościami i jesteśmy tu dla sprzedaż domu. A kto ci powiedział, że ten dom zostanie sprzedany? To mój dom i nie chcę go sprzedawać. Ale panie, mówiłeś, żeby sprzedać dom. Kim on jest, żeby sprzedać mój dom? To mój dom i nie chcę go sprzedawać. Spreche daje tu. Czy jesteś przytomny? Nie słuchaj go, on jest szalony. Poślubienie tego mężczyzny było największym błędem w moim życiu, ale teraz go zostawiam. I nie sprzedaję tego, możesz stąd iść. Czy to żart? Jeśli nie chcesz sprzedać domu, to dlaczego? Zmarnowałeś nasz czas? Chodźmy. Nikt ci nie pojcis, zostań tutaj. Dlaczego nie pójdą? Czy nie rozumiesz, co do ciebie mówię? To jest mój dom. I zadecyduję, kiedy sprzedać ten dom. Tu nie jest twój dom. Tu BY twój dom. Co masz na myśli? Tu znaczy ce. Preteniozles ten dom na moje nazwisko. Oszalałeś. Naprawdę, dlaczego miałbym przenieść do ciebie swój dom? Czy ty oszalałeś? Billu, co to za dramat? Nadal tu jesteś, idź stąd, bo inaczej zadzwonię na policję. Chodźmy, oni będą walczyć dalej. Więc to moje ulubione miejsce. Tu naprawdę piękne miejsce. Podobało ci się? Bardzo. OCZYM Müslis. I co o tobie myślałem? To było takie złe. A teraz? Ko. Teraz moje myślenie uległo całkowitej zmianie.
Ako teraz o mnie myślisz? Dla mnie jesteś jak kropla rosy, który wszędzie rozsiewa świeżość i czystość. Bezskrzydel. Po prostu tak na mnie patrzysz. We precyzjonym rację jestem nikim. Piękny. Dałeś mi wsparcie, kiedy byłem zupełnie sam. Kiedy nie miałem nikogo, nikt. I nie wiem, co mógłbym bez ciebie zrobić. Muzialem ci podsnak. Ponieważ bajc we moim predsnakceniu. I bajlem we tu im predsnakceniu. Tu po prostu. Jestem smatny, ce. Wiecie po drodze cycja. Cadne zerke nic zostalo złamane. Pospiesz się. Co mogę zrobić? Jeśli Wicki naprawdę wrzuci moje zdjęcia do mediów społecznościowych, następnie muszę go powstrzymać. Więc co mam zrobić? Jak go powstrzymać? Muszę mu dać pieniądze. Ale skąd wziąć tyle pieniędzy? Biżuteria mamy. Nie, nie. To są wszystkie oszczędności mamy. Jeśli to ukradnę, jak więc oboje przeżyjemy? Mama nie będzie w stanie tego znieść. Ale jeśli... Co by było, gdyby Wicki zrobił to, co mówił? Trudno będzie nam mieszkać w tej okolicy. Dokąd wtedy pójdziemy? Co mam zrobić?
O czym myślisz, Annie? Nic, mamo. Mama. Ta biżuteria. Tak. To moja biżuteria ślubna. Myślę, że powinnam sprzedać tę biżuterię. Ale dlaczego? Kochanie, potrzebujemy pieniędzy na utrzymanie tego domu. I nie mam tego. Musimy coś zrobić. Ale mamo, jak długo? Jak długo będziemy tak żyć? Przemyślałem to. Pieniądze, które otrzymam ze sprzedaży tych ozdób, wpłacę je na lokatę terminową. A potem, po miesiącach, pieniądze, które dostaniemy, wystarczy na nasze wydatki domowe. Mamo, mówiłem ci wcześniej. Powinienem zacząć jakąś pracę. Nie, Annie. Nie chcę, żebyś wykonywał jakąkolwiek pracę. Niech Bóg cię błogosławi. Chcę, żebyś się ożenił, żebyś poszedł do swojego domu. Nie, mamo. Nie opuszczę cię i nigdzie nie pójdę. Drogi, dlaczego tak myślisz? Musisz iść. Głupia dziewczyna. Córki muszą wrócić do swoich domów. Nie martw się o mnie. Kiedy widzę cię szczęśliwą, ja też będę szczęśliwy. Chodźmy więc na rynek, bo inaczej będzie za późno. Rynek? Tak, muszę sprzedać tę biżuterię jakiemuś jubilerowi. Tak czy inaczej, spójrz. Oboje jesteśmy tu sami. Moje serce jest bardzo przestraszone, że, nie daj Boże, żeby doszło do wypadku. Mama. Pomyśl o tym jeszcze raz. Nie ma nad czym się zastanawiać. Wszystko, co mam, jest twoje. To jest twoje. Chodź, córko, chcę wykonać tę pracę. W biały dzień. Chodźmy. Pospiesz się. Co to jest? To wystarczy. Teraz nie mogę cię tu znieść nawet przez minutę. Zwłaszcza po tym, co zrobiłeś wczoraj wieczorem. Prawidłowy. Pobrałeś pieniądze z mojego konta. Powiedz mi dlaczego? Tak, wypłaciłem pieniądze. I twoje konto. Teraz jest pasti. Ale dlaczego? Ponieważ nie mogę szpecić toba cucia jako sługa. Co cumiani? Nie oszczędzę cię. Zadzwonię na policję, bo mnie oszukałeś. Możesz zadzwonić na policję. Pierwszy. Spójrz na tu. Ten. To nie jest możliwe. Tu już zostało zrobione. Twój dom. Twoja nieruchomość i saldo bankowe. Wszystko zostało przeniesione na moje nazwisko. Nie możesz mi tego zrobić. Zrozumiany? Wiesz, co? Nie jadam tego z toba robić. Ile ci wyjaśniłem. Znoście twoje napady zlosi. Nie. Nic rozumiane proste rzeczy. Nie oszczędzę cię. Zadzwonię na policję. Kod robisz dzwoniak na policję. Powiedz im, co są podpisane te papiery. Kto wie ciebie uwierzy? I o twojej policji. Wiesz, co? Mogę ich łatwo przekupić. Mam teil pieniędzy. Tu jest moclife. Co przyszli mnie aresztować, zamiast tego aresztowali ciebie. Wyglądać dobrze. Proszę, nie rób mi tego. Zasłużyłem na to, osiągnąłem to po tylu trudach. Zatrzymaj tyle pieniędzy, ile chcesz, ale proszę, oddaj mi ten dom. Wow. Jak mogę ci dać ten dom? Dbasz o swoje wysiłki. A kod z pobami, które podjąłem, ciebie ciclapak. Jak mogę tu zepsuć? I nawiasem mowiak. O kod ci pytałem.
Pozidemci omilosk, zakunek i szczesi, i nik mi ni dales. Teraz szpojac na zibi, szpojac. Nie wyglądasz jak ta mana. Nie wyglądasz jak ta mana, która zawsze bajla cetela. I arogania. A arogania bajla Czesia twojej osobowości. Kiedy ci teraz twoja arogania? Powiedz mi, plać teraz. Stawi czoła wszystkiemu, korzystanie, plać teraz. Billu, jesteśmy krewnymi. Mama bardzo cię kochała. Pomyśl o niej. Wow. Tu jest niesamowit. Mówisz wlaszaj w reči. Co jedna rzecz. Ten. Zachowaj te pieniądze. I szpecko tak, jak ci powiem. W porządku. Używając własnych pieniędzy. Chcesz mnie upokorzyć. Tak. Teraz tu czujesz. Ja też czulam się upokorczona, kiedy kacades mi cebrak o pieniądze. CZY beizt die UWCCSS nie? Tak. Wiele razy. Nicht die nie beilem Vetaki Misko. Ivis. Ich war nie hier wunderschön. Und wir müssen wiederkommen. Prececie Bessi. Nie czuję dużego zimna, ale jeśli się przeziębisz, nie będę się z tym dobrze czuł. Pospiesz się. Zamknij drzwi. Mam nadzieję, że możemy znaleźć transport. Łatwo. Jest tak gorąco na zewnątrz. Kochanie, co się stało? O mój Boże, mamo, jest tak słonecznie. Nie czuję. Wszystko w porządku, kochanie. Znajdziemy transport, żeby tam dotrzeć. Riksza. O mój Boże. Odeszło. Mama. Co mówisz? Nie będę siedział w ikrze. Co jest nie tak, moja córko? Nie można tu zamówić taksówki. Taksówka tu nie działa. I ja też muszę oszczędzać pieniądze. Za zaoszczędzone pieniądze będziemy jeść dobre jedzenie. Co to jest, ktoś nas widział w ikrze? Po pierwsze, nikt nas tu nie zobaczy. I po drugie, jesteśmy w takich okolicznościach. Mamy pracę zgodną z tym. Jak mówią, powinniśmy dostosować się do naszych warunków. Mamo, tu jest bardzo gorąco. Nie martw się, moja córko. Pozwól mi wybrać rikszę. Potem napijemy się dobrego soku ze sklepu. Okej, moja córko. Riksza. Mamy to.
Nie możesz mi tego zrobić. Po prostu nie możesz mi tego zrobić. Dlaczego nie może tego zrobić? O moja mamo. Mój drogi synu. Jeszcze jej nie wyrzuciłeś z domu. Ciotka. Zamiast dać mu do zrozumienia, że jesteś. Chcesz, żebym stąd wyszedł. Dlaczego nie miałbym tego powiedzieć? Czy pomyślałeś choć raz, zanim wyrzuciłeś mnie z domu? Powiedz mi, Więc mścisz się na mnie? czy uważasz to za zemstę czy za moje prawo? Co dałeś mojemu Billu? Nie dałeś mu spokoju w domu i nie wypełniała obowiązków żony. Nadal nie możesz mi tego zrobić. To jest mój dom. Mamo, ona kompletnie oscilada. Policjadem J, chce przekazać mi ten dom. Oszukałeś mnie. Dobrze, proszę pani, dobrze. Uznać to za oszustwo lub oszustwo. Ten dom jest przepisany na nazwisko mojego Billu. Spakuj bagaże i ruszaj stąd. Nie ruszam się stąd nigdzie. O, na co patrzysz? Billu, nie powiedziałeś jej, że nie ma już dla niej miejsca w naszym domu. Nie ruszę się stąd nigdzie. I nie pozwolę wam wszystkim stąd odejść. Przeprowadzę na tobie śledztwo. Rób, co chcesz, mnie to już nie obchodzi. Czy wiesz, ile pieniędzy jest wydawanych? W tych kwestiach prawnych. Posłuchaj mnie, jakiekolwiek pieniądze ci zostaną, po prostu je zaoszczędź. Możesz ich użyć. Nie sądzę, że sprawa się na tym skończy. Nie oszczędzę was obojga. Okej, nie oszczędzaj nas. Billu, idź i zabierz jej bagaż z pokoju. O mamo. Mamo, nie jestem już taki sam jak Billu. Mam słuchać. Wyniosę J bagaż z pokoju. Billu, zapomniałem o tym. Mój drogi synu. Idź, proszę pani, idź po swój bagaż. Jak się masz, Billu? Jak się masz, mamo? Zjadz i jedz. Annie, mamy pieniądze. Powiedz mi, ile sukienek chcesz? Mamo, nie są potrzebne. Kochani, moi przyjaciele idą cię zobaczyć. Z propozycją małżeństwa. Powinnaś kupić kilka dobrych sukienek. Ale mamo. Zadzwonisz do nich tam. W tym domu. Nie ma to znaczenia, bo Rabia jest moją przyjaciółką. Nie interesują jej te rzeczy. Proszę, kup kilka ubrań. Tak jak kilka imponujących sukienek. Chodźmy do dobrego sklepu. Moja córka jest już bardzo piękna.
WYJZ Stadt. Wow. Mamo, spojac na nia. Tuja synowa okazuje ci swoja milosk. Wyjaśniłem ci, że jestem twoim mecem. Nie rozumiesz tego. Nie myśl, że wszystko jest skończone. Nie oszczędzę cię. Tak, ja też nie chciałam ci zostawić. Moja mamasza, sebym sie toba rozwiodł. Tak. Nie będziesz utrzymywał żadnych kontaktów z tą dziewczyną. Mama? Dokat ona pojdzie statt. Jay koch anek juc miska hosna. Zamknij się i milcz. Czy powiesz nam, żebyśmy się zamknęli? Billu, posłuchaj mnie. Rozwiedź się z nią, zabierz ją stąd. Precypozini ode mojej matki. Zapewniam, że tu zostaniesz. Przeprosiny od was obojga. Nigdy. Ona się nie zgodzi, mówiłem ci już wiele razy. Rozwiedź się z nią, tu i teraz. Mamo, przygotowałam wszystkie papiery. WYJZ Stadt, dostaniesz papiery. Pospiesz się, wyjdź stąd. Uciec. Wizjadak. Mamo, teraz jesteśmy bogaci.